Elwenziwe ziinkampani ezili-16 kulo mzi-mveliso oseMonti. Liza kuvelisa amathuba omsebenzi angaphaya kwama-2,000, nto leyo ekhawulelana nentswela-ngqesho kweliphondo. Ngezi investments eziyi-16 ezenzeka apha eIslandon IDZ, sithi senze yethu i-contribution ekukhuliseni i-levels ze-unemployment elizweni lakokwethu. Ezi companies eziyi-16 already zivula amathuba engqesho a-more than 2,000. Ukanti urhulumente wephondo uvumile ukuba kusekunintsi okusafuneka kwenziwe ukukhawulelana nokunqongophala kwemisebenzi. Ngoku sibangela abantu bakuthi bawazi amarhwalhlaza akhona nalapha. Sijonge ezolimo, siphuhlisa abantu bakuthi ngezolimo, sijonge imeko yamalwandle, siphuhlisa abantu bakuthi ngakwamalwandle, njalo njalo. Zininzi ke izinto esizibonayo sicinga uba kwakufanele uba sizenze kudala, asazenza, siyayamkela loo meko. Iinkcukacha zakutsha nje zibonisa ukwenyuka kweqondo lentswela-ngqesho kwikota yesithathu yalo nyaka ngomyinge ka-34.9% ekhulwini. Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti.